Ӝужыт-ӝужыт гурезь йылын сюэн сюрсэн муш лоба, сю ар, сюрс ар ум улэлэ, вае валче уломе. Таӵе чебересь сюлмысь чуръёсын мон, Светлана Кибардина, кутскисько та сезон понна берпуметӥ передачамес. Тӥ уд лыктэ ми доры но, ми ум мынэ тӥ доры. Ку бон адӟом, ку тодмалом одӥгмес но одӥгмы. Ӝужмытгес ик чуръёс но оскон кылдыто нош но пумиськонмылы. Туннэ программамы берпуметӥез ке но та сезон понна, выльысь пумиськомы, ми луомы тӥледын. Мон, Светлана Пикулева, али ик бӧрдыны дась луэмме верасько, кемалы люкиськиськом шуыса. Соин ик мон таӵе кылъёсын гурлало, верало. Тол-тӥ палась пелляськыку кылзӥськыса сылӥсько, пичи ке но куараостэс мед кыло вал шуыса. Калык кырӟанъёсысь чуръёсын но калык кырӟанэн юнме та передачамес ӧм кутске. Туннэ милям передачамы сӥземын искусствоысь одӥг яркыт люкетэзлы — кырӟанлы. Нош удмуртъёс кырӟаны ярато шуыса тодӥськом бере, озьыен, калык кырӟан туннэ та студиын, Светъёс дорын, куноын кузёяськоз. Шаерысьтымы котькудаз сямен ёросын но, котькудаз сямен каръёсын вань асьсэлэн фольклор коллективъёссы, одӥген но ӧвӧл. Соослы нимысьтыз тау шуэм потэ, малы ке шуоно, тӥледлы луыса, та коллективъёсын кырӟасьёслы луыса, калыке кылё вашкала калык кырӟанъёс. Ну, туалаосыз вӧлмо. Профессиональной коллективъёс но уг вунэто калык кырӟанъёсты. «Айкай» театрез та удысын, та ласянь, азьветлӥсен ниманы луо но дыр, ведь Россиысь но учкисьёсты, кунгож сьӧрысь но учкисьёсты соос паймытӥзы ини, шумпоттӥзы ини удмурт калык кырӟанъёсынымы, калык гуръёсынымы. Удмурт кун университетысь «Чипчирган» ансамблез но пыртысал мон та, шуом, радэ, кудӥз возе, утe удмурт калык кырӟанэз. Нош тани фольклор коллективъёс сярысь вераськиськом ке, Ижкарысь «Инвожо» ансамбль пусъемын асьмелэсь узырлыкмес утьыны быгатэмез но азинтэмез понна, пусъемын Кузебай Герд нимо премиен. Фольклор кырӟанъя «Инвожо» калык ансамбльтэк Ижкарын одӥг праздник но уг ортчы. Задор мылкыдо, жингрес куараё коллектив ог дасо ар пала городмылэн визитной карточкаез луэ. Соос пумитало дуно куноосты, соослы оско бадӟым ужрадъёсты усьтыны. Шумпотӥсько та эшъёсыным, та коллективеным, та эшъёсыным мынам, да. Ми пумитам ини зэ Венесуэла, Индия, Китай, Корея, Япония, Венгрия, Чехословакия, Финляндия, Эстония. Сомында кунгож сьӧрысь ми куноосты пумитам ини, ми туж шумпотӥськомы. Ансамбль кылдӥз 1987-тӥ арын. Михаил Павлович нырысь артистъёс пӧлын. Николай Романович Возисов ай Улон-а вал, улонысь кошкиз со вазь. Вот сое лэсьтӥм, арган кудамме кылиз но, Октябрь культура юртын. Шуэ: Михаил Палыч, пе, лыктод-а, мон, пе, коллектив кылдытӥсько. Мон шуисько, лыкто, раз шудыны яратӥсько бере, вань улытозям шудӥсько ук мон, вить аресысен. Собере кытын, пе, люкаськиськом, али, пе, инты ӧвӧл но, дорам, пе, квартираын. Туннэ коллективе ветло Ижкаре пӧртэм ёросъёсысь но улосъёсысь вуэм удмурт апайёс но агайёс. Соосты кыске кырӟанэз яратон. Ансамбле лыктӥськом ке, ми ваньмыз адӟиськом ке, ял кариськом, ужысь бертӥськом но, вообще шумпотӥськом, огмес адӟиськом но, эктӥськомы и капчияса гуртэ вуиськом ини, шумпотыса. Калыкъёс туж умоесь милям ансамбльын. Задор, мылкыдо ваньзы но. Кыске, сюлэм кыске. Инвожое ветлыны мон ӧдъяй, удмурт сямен вераськыны быгатӥсько, уг быгатӥськы вал вераськыны. Таре аслым но яра, кызьы верасько, в первую очередь аслым яра, кызьы мон вераськисько удмурт сямен. Ну, со удмурт кырӟанъёсын монэ кыско. Со, что милемды ӧти-тати нулло. Со ведь вот если мон татын улымтэ ке вал, мон Ижевскез гинэ тодӥсько вал. А таре быдэс республикаез тодӥсько. Вань калыкез, удмурт калыкез сыӵе ӟеч, яратыны ӧдъяй, кырӟанъёс но гожтӥсько соос сямен. Ну, ӟуч сямен, удмурт сямен, что я люблю тебя, малая родина, и народ, и песни люблю. Со шуыса мынам кырӟанъёсы но вань, но удмурт сямен но вань. Собере со мылкыд ӟеч луэ. Инвожое лыктӥсько ке, висёнъёс но, со урод малпанъёс но кытчы ке ортчо. Мынам уже со секытгес, мон со висись пиналъёсын 45 ар ужамен ни. Ну, соос висё, училищеын дышетскисько, висисесь но, соосын котьмар но луэ. А инвожое мынӥсько, сыӵе ӟеч мылкыды луэ. Эктӥсько но, кырӟасько но, лыктӥсько гуртам, и сразу опять маке марым кареме удмурт сямен но, ӟуч сямен но, мар ке гожтэме потэ. «Инвожо» ансамбльлы калык творчествоез азинтэмез но утемез понна фольклор коллективъёс пӧлысь нырысьсэ Кузебай Герд нимо преми сётӥзы. Та дано нимез соос туннэ но йӧно, синмаськымон нуо. Со понна коллективлы бадӟым тау шуэм потэ. Кырӟан улӥз но улэ сюлэмаз туннэ милям куномылэн но. Улонлэн куронъёсызъя со палэнтӥськоно луиз профессиональной сцена вылын ужанлэсь. Озьы ке но кырӟанэн ноку ӧз люкиськылы. Татьяна Читкарёва тодмо калык кырӟанъёсты быдэсъясь шуыса. Туннэ со ми дорын куноын. Ӟечбуресь, Татьяна Николаевна. Ӟечбуресь. Чырткемесь, Татьяна Николаевна. Малы нош одно ик калык кырӟан? Тӥ вакытэ тани туж тодмоесь вал дыр, о ведь, Николай Шкляевлэн, Геннадий Корепанов-Камскийлэн сыӵе чебересь кырӟанъёссы, нош тӥледыз калык кырӟан кызьы ке маин ке кыскем, маин меда? Калык кырӟан мынам пичи дырысен малы ке но кыстӥське вал сюлэмам но, и аслам кырӟаме потэ но вал калык кырӟанэз. И вот озьы со веран ласянь но, шуом, собере дышетскыкым ини, валай, ведь калык кырӟан со сыӵе бадӟым композиторъёс но даже, например, туж бадӟым произведениос гожъяса но, операос, симфонической произведениос но гожъяса, всё равно соослэн фундаментсы, мар-а шуод, ӟуч сямен вераса, о ведь. Инъяськизы, пыкъяськизы, о ведь. Калык кырӟанысен потэ вал со. Ваньмыз отысь кутске, озьы, о. Снегурочкаез ик басьты ай, отын калык сям-йылолъёс кызьы адӟисько. Озьы, озьы, Чайковскийлэн но произведениосыз, Мусоргскийлэн даже, шуом, сыӵе серьёзный композитор тоже, о ведь. Римский-Корсаковлэн, солэн веранэз ик ӧвӧл, отын туж трос калык кырӟанлэн чуръёсыз. Озьы, озьы. Нош тӥ крезьгурлы нимысьтыз дышетскемын ук, о ведь? Кытын дышетскиды? Мон Ижевскын дышетски, о, крезьгуръя училищеын. Тодыса ни, кин луоды, кытын ужалоды, малпаса? Мон номыре но уг тодӥськы вал, потому что мон гуртын улӥ бере, Изгуртын. Мынам мынэме потэ вал, мон одно ик аслым шуи, мыным мыноно музыкальное училище дышетскыны. Куарадэс шӧдӥськоды вал, ушъязыя но асьтэос. Но мынам музыкальной подготовкае ӧй вал. А отын соку Корепанов-Камский директорез луыса ужаз. Соос вот монэ басьтӥзы, куараея гинэ только, шуизы, ми тыныд сётом испытательный срок, ӝыны ар. И вот мон туж ӟеч тыршыса дышетски. А вот хоре монэ сразу ӧз учке, что мон испытательный срокен дышетскисько или уг, басьтӥзы старший хоре. Вот. Отын училищеын ик хор. Училищеын ик, милям младший хор вал и старший хор вал, старшекурсникъёсын. Нош дышетскон зэмзэ секытэн сётӥськиз-а? Секыт, туж секыт вал. Но сыӵе яра вал. Умой дышетскид-а сэре? Тырши, тырши мон, маме весь шуэ вал, малы мынэме потэ музыкальное, адямиос мыно медучилищеосы но, медобразование, педобразование басьтыны но, мар тон шедьтӥд со музыкальное училищеысь. Кырӟан ваньмыз быгато, врач луыны, дышетӥсь луыны, азьло дано вал ук. Мон училищеез быдтӥ но, нылме вайи, бадӟымзэ нылме. Собере мынам путёвкамы ӧй вал, и мыным кытчы ке но мыноно вал ужаны, чтобы нылэз интыяны, о ведь. Мынӥ садике ужаны музыкальным руководителем. Собере путёвка сётӥзы, куинь толэзь ортчиз но путёвка сётӥзы. И вот, ну, училищеез быдтэм бӧрсьы мынам потэ вал мынэме Италмасэ. Италмасэ мынэм потэ вал но, картэ шуиз: тон гуртэ уд сюрылы. Соос весь гастрольёсы ветло, тон гуртэ уд сюрылы шуыса сюлмаськиз. И вот мон собере кытчы мынод ужаны. Садике мынам огнам потэ вал ужаме, а отын садикмы милям бадӟым ке вал, кык руководитель вал, о ведь, а мынам огнам ужаме потэ вал. И вот собере утчай, утчай, утчай уж, висьыны даже кутски, что уг шедьтӥськы уж, туж секыт вал. И мыным шуизы: а тӥ заводэ уд мынэ-а ужаны? Уг тодӥськы, шуисько, но мон же ведь дышетски музыкальной училищеын, кызьы мон заводэ мыном ужаны. И, а мынам сыӵе югдур луиз, стаж быре ини вал, о ведь. Азьло ведь озьы вал, туж строго, толэзь быре ке ини, стаж быре, о ведь, ужам стаж. И вот мыным кылдӥз озьы механический заводэ. Ӝыны ар бӧрдыса ветлӥ мон со заводэ ужаны. Сыӵе сюлэмдыя ӧй вал, о? Туж сюлэмъя ӧй вал. И вот сюлмы буйгатскиз ини мынам 300-й производствое сюрем бӧрсьы гинэ ини. Отын коллектив туж умой вал. И вот собере мон ещё кылдытӥ на тани самодеятельный коллектив. И каллен небӟиз, видимо, мынам сюлэмы но, и мылкыдъёсы но, шедьтӥ асме ачим сыӵе производствоын но ужаса, и собере творчествоен но вырыса ещё. Собере тани тӥ радиохорын но ужаса вуттӥды ук. Озьы, отын ужакум ини, адӟи объявление. Ну, мон отын трос ужай ини вал заводын, о ведь. Адӟи объявление сыӵе, ялоно, о ведь, что конкурс луоз хор радиое. Ой, мынам сыӵе мылкыды ӝутскиз, мон отпускын вал как раз. И малпасько, мыным только отчы мыноно. И вот мынӥ, отын туж трос вал конкурсантъёс, а мынам сыӵе вал малпанэ, о ведь, туж ӟеч малпанэ. Мон всё равно должна отчы мыныны, пыро. И мон пыро. Вот номыр но мыным уз мешать кары. И пыртӥзы монэ гинэ, и Лена нимо нылэз, сопрано, монэ альтовый куараен, о ведь, шуыса басьтӥзы. Вот. И озьы туж шумпотыса мон кошкисько ини вал заводысь но. Всё, мон кошкисько заводысь, начальник цехалы шуисько. Мынам вань, улонам вань малпанэ быдэсмиз. Мон кошкисько. Со начальникмы вал милям Сахаров Владимир Петрович, али но мон солы тау шуисько. Со шуэ: «Татьяна Николаевна, эн дырты ай кошкыны. Давайте мон тӥледлы возможность сёто. Полставки заводын ужалэ», а отын же 4 час гинэ ужано вал хор радиоын. Каждый нунал 4 час гинэ. И вот давайте, тӥ, шуэ, сомында ар ужамын ини заводын, шуак-дуак кошкыны кема ик ӧвӧл. Тӥ кошкыны любое время быгатоды. И вот озьы мон ужай но, туж шумпотыса ветлӥсько вал кырӟаны. Мыным хор радиоын коллектив но туж яраз. Монэ соос басьтӥзы коллективазы, о ведь, тодмотэм адямиез, ась как семьязы кадь, о ведь, пыртӥзы, туж али но мон соослы туж тау карисько но, шум но потко, о ведь, и мынам малпаськонъёсы, туж ӟеч малпаськонъёсы сыӵе. Со сярысь. Собере ещё коллектив, журналистъёс, редакторъёс ведь Дом радиоын вал, о ведь, тоже монэ туж ӟеч пумитазы. И вот али но мынам сыӵе сюлмамам, сыӵе сюлэмам малпанъёс. Кӧня аръёсы, кыӵе аръёсы но кӧня ар ужады отын? 91-тӥ арын вал со ялон. Вот собере, вот улон сыӵе луэ, куректон но, шумпотон но, бӧрдон но, серекъян но, весь соос ветло артэ. И мынам сыӵе улонам луиз, мон мынӥ конкурсэ, одӥгасэтӥ потӥмы картэным, со мынӥз больницае, висьыны кутскиз. Мон мынӥ конкурсэ. Вот озьы ик улон луиз милям. Собере солэн зол луиз, висёнэз кутскиз ини. Мон ӝыны ар ужай но кошкыны малпасько, кошконо. Щербаков Владимир кивалтӥсь. Озьы вал кивалтӥсь милям. Солы шуисько, что мынам картэ туж висе, мон кошко. Со шуиз: «Татьяна, пожалуйста, июнь толэзёзь хотя бы ужа на. Валасько, тӥледлы туж секыт, о ведь на». И вот мон июнь толэзёзь ужай на. Мынам кошкеме уг поты вал туж, мон бӧрдыса отысь кошки. Но сюлэмды ӟигиськыса кошкиды. Озьы. Нош ик заводэ кошкиды, а? Озьы ик отчы ик мынӥ, о. Озьы ке но удыстэс азьланьтӥськоды, кырӟанъёстэс но быдэсъяськоды, оскиськом, туннэ но кылом ай одӥгзэ ке но. Нош тани, малы аккордеон, мон весь паймисько, удмуртъёс ведь баянэн, арганэн шудыны ярато. Озьы. Нош тӥ малы ке но аккордеон быръйиллямды. Аккордеон мыным сыӵе малпан сётӥз Анатолий Васильевич Мамонтов. А ещё школаын дышетскыкым на ай. Мон ведь лыктӥ, мон ведь не... Со но Изгуртысь уго? Изгуртысь, мон лыктӥ 67-тӥ арын, дышетско татын средней школаын, укмысэтӥ классэ, 10 классэз татын быдтӥ но. И улӥмы ми квартираын мамаен пичиез сузэреныз. Александра Захаровна Мамонтоваен, о ведь. И квартираын улӥмы но, а со квартира хозяйкамы милям Анатолий Васильевичлэн апаез. Со шуиз монэ, Марпа апай шуиськом вал сое, о ведь на, со шуэ: «Таня, ойдо ай мон тонэ Толя доры нулло, мед со тонэ учкоз. Тынад вань-а быгатонлыкед, ӧвӧл-а, со учкоз но, кылзӥськоз но и вералоз», — шуиз, о ведь. И ми ветлӥм соос доры, со монэ кылзӥськиз. Мар, мон туж пинал ай вал соку, о ведь на. Со шуиз: «Так, кыӵе ке но инструмент басьтэ. Или гитара, или аккордеон. И собере дышетске шудыны. Вань самоучительёс но, о ведь, и дышетске, тӥляд, шуом, мылкыдды вань ке, о ведь, быгатоды шудыны». А мон малпай, гитараен туж трос адямиос шудо, о ведь, а аккордеонэн мынам кыллэме ӧй вал дыр, наверно. И вот мон басьтӥмы, малпамы но басьтӥмы аккордеон инструмент. Анай-атайлэн но мылкыдыз но луыны кулэ ук, аккордеон со ведь скал басьтон кадь ик. Туж дуно вал соку со. Кредитъёс, видимо, сётъясько вылэм соку, и кредитэн басьтӥмы со аккордеонэз. И со аккордеон, со дырысен тӥни та аккордеон-а? Со та ӧвӧл ни, мынам соиз ини, знаете, туж куашказ ини, кызьы шуод, уродмиз. Уродмиз, солэн куарез но, солэн куарез, например, кыкетӥ одӥг клавишаысь кык но, куинь но может потыны ини, о ведь, но. Но туж ӟеч куарез вал, туж жингрес куараё вал. Татьяна Николаевна, а аккордеонэн калык кырӟанъёсты быдэстыны луэ шат? Луэ. Луэ? Луэ. Малы туннэ но тӥледлы со калык кырӟан сыӵе бугыртэ мылкыддэс? Калык кырӟан со сётэ улонэ но сюресэ, о ведь. И куректыкы но со туж юрттэ, шумпотыкы но со юрттэ. Тани али, шуом, нылпиосы но туж бадӟымесь ини соос, соослэн шумпотонзы ке, тоже со юрттэ калык кырӟан. Весь мон кырӟасько калык кырӟанэз. Конечно, мынам вераме уг поты, композиторъёс гожъяло кырӟанъёс но, соос урод гожъяло, туж ӟеч гожъяло, но вот сюлмам калык кырӟан. Ӟуч но, удмурт но, шуом. Вот озьы. Мар малпало калык кырӟан сярысь мукетъёсыз, со сярысь таяз адӟытонамы. Вот тани тон сыӵе егит, а калык кырӟанэз яратӥськод ке, мар понна яратӥськод? Уг тодӥськы, мыным со ваньмыз, вань сюлэмме отын понса кылзӥськисько, визь бӧрдэм ик иногда потыны кутске со кылзӥськыса, ваньмыз со. Со удмурт калыклэн ваньмыз. Со адямиосы, эктӥсьёс, кырӟасьёс, ваньзы со кырӟанъёсы тырыло. Котькыӵе ведь калык кырӟанын калыклэн, шуом, улон шоры учкемез, философиез кыӵе ке но, ну, дуннеез валамез. И вот удмурт ачим но удмурт бере, удмурт калыкысь мон сое адӟисько. Туж огшоры, туж капчи кылъёсын возьматэмын туж мур малпанъёс, вот соиз понна дыр. Мон пичи дырысен ик, мынам анае кырӟа вал, колыбельной, так но со гур эстыкуз но мар пыриськыкуз котьку кырӟа вал. И пичи дырысен ик кыӵе ке но шумпотон, сюлэмез буйгатӥсь кыӵе ке но вот кырӟан, удмурт кырӟан именно мон понна вал. Ну, сотэк, кызьы шуоно, улыны уг быгатӥськы. Мылкыдыз шулдыртэ, умойгес каре. Ну и мыным озьы потэ, мукет калыклы но вот концертэн выступать кариськод ке, кыӵе ке но задор сётӥськом кадь, улыны мылкыд, шумпотон, азьланяз мед ужзы умойгес луоз шуыса. Вот, туж бадӟым инты басьтэ удмурт кырӟан мынам улонам. Улонын удмурт калык кырӟан ваньмыз шуи ке, со номыр но верам уз луы. Со сыӵе сюлэмез вырӟытэ. Котьмае вераны луэ удмурт калык кырӟанын, куредьтонэз но, бӧрдонэз но, сюлмаськонэз но. И удмурт калык кырӟан ӧй луысал ке, удмуртъёс ӧз улысалзы дыр татчыозь. Ваньмыз со. Ну, тани студиямы аккордеон вань бере, кырӟась вань бере, мон малпасько, но ик туннэ кыӵе ке кырӟан чузъяськоз, мар тӥ кузьмасалды учкисьёсмылы? Эшшо вераме потэ, опять калык кырӟан. Таиз калык кырӟан Изгурт палъёсысь, «Чибориё» шуиське. Ну, со кырӟанэз тросэз тодо. Ансамблез но соосты дасяло. Озьы. Ну, ми туннэ итӥським ке, йырды укыр уз луы бордады? Уз, уз, пожалуйста. Мон даже шумпотам. Туж бадӟым тау, Татьяна Николаевна. Куарады котьку таӵе жингырес мед чузъяськоз. Арганды котьку сьӧрады мед луоз, аккордеонды. Арган шуод-а? Но ми кадь юрттӥсьёсты куд-ог дыръя возады мед луозы. Ну, котьку но учкисьёсты, кылзӥсьёсты, кичабисьёсты мед луоз. Тау лэ. Тау лэ, асьтэлы туж бадӟым тау лэ. Азьланьтӥськомы. Та сезон понна берпуметӥзэ «Светы дорын куноын» телеадӟытонмес. Кылем-мылемын эшшо одӥгеныз куноенымы пумиськомы. Та шутэтскон нуналэ ӧнер нуналзэс пусъё эм удысын тыршись ӧнерчиос. Чылкыт, сайкыт сюлэмо, лэйкыт небыт куараё луыны кулэ эм удысын тыршись котькуд ӧнерчи. Сое котькинлэсь ӟеч валало, валазы ас вакытаз ож лудъёсысь сӧсырмыса госпитальёсы шедем солдатъёс. Кырӟан куд-ог дыръя эмъюмлэсь но умой ӟеч юрттэт луылӥз. Сое ас вылаз умой тодэ, ас ужезъя умой тодэ милям туннэ куномы, таиз куномы Людмила Михайловна Ломаева, кудӥз ас вакытаз Афганистанын сӧсыр солдатъёсты пыд вылазы султӥз кык ар ӵоже. Отын ужады, озьы-а, Людмила Михайловна? Озьы. Нырысетӥ нуналъёстэс отчы шедемдэс тодӥськоды на? Туж умой тодӥсько. Ку лыктӥ медротае ни, командир басьтӥз дипломме и юа: «Медучилище имени Героя Советского Союза Феодоры Андреевны Пушиной». И мынэсьтым со юа: кин со и кыӵе со лэсьтӥз подвиг. И мон первый, мар Афган музъем вылын верай, асьме Феодора Андреевна Пушина сярысь. И соин со ещё юаз на: Удмуртиез пе ми умой ум тодӥське, кыӵе ке вань на пе тӥляд, ну, знаменитойёсты. Мон шуисько, Галина Кулакова, милям лыжницамы. И сэре шуисько, автоматы Калашникова кин но, милям Михаил Калашников. Тӥни озьы мынам кутскиз тодматсконэ командире мынам. Нош нырысетӥ сӧсыръёсты, кудъёссэ эмъяны кылдӥз, тӥ валтӥсь эмсузэр вал отын, озьы-а? Мон валтӥсь эмсузэр вал, но со медрота, ми асьмеос тӥ оперировать каримы. Туж умой тодӥсько тани, кудӥз, конечно, кин Удмуртиысь. Кык пиос вал, огез Киршин Александр, соин со Изгуртысь асьмелэн вордскемын пи, мукетыз Ямгуров Артур, соиз Ижевскысь. Вот мон первый прямо раненый сӧсырмемъёс соос вал. Асьмелэнъёс ик шедизы-а? Ну, асьмелэнъёс ик. Ну, отын трос соос вал но, сразу та собере мон запомнить кари, потому что асьмелэн Удмуртиысь. И тем более Изгуртысь на, мон ачим Завьяловский районысь. О, соослэн ведь ож тӥрлыкен сӧсыръёссы луэмын-а? Со мукетгес ук, шуом, огшоры больницаын кылись адямиослэсь. Конечно, мукетгес. Кинлэн минно-взрывной, кинлэн пулевой, кинлэн кизы но ӧвӧл, пыдзы но ӧвӧл, сэре носилка вылын куддыръя. Кыӵе мозгез, кыӵе шуо. Йырвиымы. Йырвиым но, самой носилка вылын. Медрота же соин со первый лечебное учреждение, кытчы с поля боя раненыйёсты ваё. Сэре ми уже первый врачебный помощь лэсьтӥськом но эвакуировать кариськом вал госпитале, Кабулэ, если туж секыт ке но, через границу самолёт-спасатель милям вал, сразу или Ташкентэ, или Ленинградэ, или Москве, или Свердловске, кудӥз дежуритэ вал со нуналэ. Но отын кырӟатозь ӧй вал ай дыр, сыӵе ротаын. Ну, кышкемыт но кырӟаськом вал. Тани как только свободное времямы луэ ке, асьме патриотический кырӟанъёсты кырӟаськом вал. Особенно вот «Берёзовым соком». Тӥни со прямо любимый кырӟанмы вал. Ми же отын трос национальность вал. Ӟуч, удмурт мон огнам гинэ вал, украинскийёс, Белоруссиысь медсестраосмы вал. А ӟуч кылэз тодӥськом ке, соин ик весь ваньмы шуиськом, «Берёзовым соком», со милям как Маруся. Со доре вуттылӥсь кырӟан. Доре вуттылӥсь кырӟан. Ну, мон тани сыӵе, со тунсыко, тунсыко шуыны туж чебер уг кылӥськы но, но мыным со тунсыко. Тани тӥ куке адӟиды носилкаос вылын, шуом, со нырысь осколочной ранениосын солдатъёсты, тӥледлы шуг ӧз лу-а? Шуг-то прак ӧз лу но, мурт, ой, тазьы сюлэм дорын секыт, бӧрдэм потэ, а кытчы бӧрдыны, кулэ ужаны. И тани кытчы ке уже пыркод ке, тӥни дыртӥ что возьмато, татын операционной, татын медикаментъёс, а монэ пуктӥзы, и всё. Только лыктӥ, сразу ужа. Ужа. Потому что Медротаын кулэ 13 медсестра луыны, а мон всего витетӥяз лыктӥ ай. И быдэс ар 8 кузя гинэ ужам. Сӧсырем эмъёс кулэ 30 луыны но, милям 120 но, 200 но кылле вал. Соин ик тани туж секыт ожъёс вал. 84-тӥ арын, февральысен мартозь, отын кык но, куинь но нунал ыштэк операционныйын сылком вал. Кызьы чидан тырме вал? А кырӟан тоже юрттэ вал, кырӟаськом. Мар бордын меда кырӟанлэн кужымез? Кырӟанлэн, со, наверно, инмен, кызьы соединять тӥя, мар-а шуод, герӟа. Ин пыр дорад вуттылэ, шуом. Вот собере туж секыт, если бӧрдӥд ке, мар умоез, кин ог куалекъялоз, кызьы оперировать карод. Кырӟанэз кылзӥськиськод но, и кырӟаськод но, дак не только это самое кырӟаськом вал, милям операционной магнитофон сылэ вал, и Высоцкийлэн кырӟанъёсыз, тӥ кудъёссэ уг яра вал кылзӥськыны, а милям отын вал син со кырӟанъёс. И даже ку наркозысь ортчо ни вал пиос, шуо: «Только помним, Высоцкий пел. Так было всё хорошо». Вот, соиз озьы вал. Юм интыын, отын обезболивающий, операционный весяк. Соиз, вот магнитофон, но отын милям магнитофонъёс японский ведь, натуральный ни вал, но кассетаос но вал. Ну, тани мон шуо ук, адями котьмалы дыше. Вирлы дышоно вал, адямилэн курадӟемезлы дышоно вал, вӧсь луэмзылы. О, сое нику но уд дышы, тани мон али ке но ужасько, весь вань ранаосты бинисько, обработать тӥсько, мыным урод уг луы. Нош тани телевизорэтӥ, мынам али учкеме уг луы, тӥни соку ранен, не ранен, кызьы. Сӧсырем эмъёсты, киноос тани десант сярысь, мон соосыз весь ваньзэ учкисько, но кытын прям возьмато. Маке луэмзэ, маке сыӵе вир кытын, мон синме честно прак тазьы тани пытсасько экран азьын, и пока экранысь уг кошкы, вот соиз сюлмын такой секыт кылемын. И кин шуэ, что кышкыт ӧвӧл, дышыны быгатӥськод войнаын. Солы просто льстят, пӧяське. Пӧяське, потому что туж секыт, туж секыт и кышкыт но. Вот, Людмила Михайловна, тани быдӟым ожез син азе пуктоно ке, кудӥз 41-тӥ, 45-тӥ аръёсы вал, соку ведь эмъюмъёс но номыр ӧй вал. А тӥ дыръя всё-таки, шуо, меня одноразовый ик тӥни со укол. Ми дыръя, вот тани даже это самое, али лыктыкым но малпасько вал. Тӥни со ож, тем более али Киеве мынӥсько ке, мон опять Феодора Андреевна Пушина сярысь малпай, со же Киев, под Киевом кулэмын. И думал, милемлы но секыт вал, соослы но. Но соослэн зор, нэд, лымы, эмъюм ӧй вал. Милям шунды светит, не зор, не лымы, мон вообще в оазисе вал. Эмъюмъёс, перевязочный материал, ваньмыз вал, ваньмыз вал. Со сярысь даже малпаны но вал. А тани Феодора Пушина ас вылаз пыр трос раненыйёсты нуллӥз но, интыысьтыз интыяз вуттылӥз, шуом, собере тӥни со кулӥз ук, куке тыл ӝусь соосты поттӥз. А тӥледлы кылдӥз-а раненыйёсты тыбыр вылады нуллыны? Ми не тыбыр выламы, ми носилкаен гинэ нуллӥм, потому что лудысь ик, ож лудысь? Ож лудысь, но носилкаос вал везде. И даже тани ку шуо, ну, жгут, ку яремный веназ раненый. Милям даже специально сыӵе транспортный шинаосмы вал, кудзэ раниськем йыр вылэ сразу понкод но и биниськод. Соиз сярысь обеспечение медикаментозный но перевязочный материал вал тырмымон. Вӧсь луиз гинэ. Йырвадьысты лобазы отрядын. Лобазы уже не госпитальный, со отдельный часть, а мон боевой бригадаын как раз 50 километр гинэ от центра подготовки наёмников Пешавар дорын. Милемыз, ку обстрел мынэ, милемыз пол вылэ выдыны косо вал, выдком вал. Минаос но взорватьско вал. Али нош кытын ужаськоды тӥ? Мон али ужасько укмысэтӥ номеро нылпи поликлиникаын кивалтӥсь фельдшер луыса. Бере сыӵе ранаосты, шуом, кошкемыт, уг кылды ни луоз. Ну, суредъёсты адӟыны сокем уг кылды ни дыр. Уг, ми же, мынам, ми школаын ужаськом, школаын милям профилактический направлениемы ужмы. Но то, что тани мон Афганистанэ ветлӥ, медале вань «За отвагу, мужество», нагрудной знак «За службу России», дак монэ туж ӵем ӧтчало всякой классный часъёсы. Сэре мынам трос до того стихотворениос Афганистан сярысь. Асьтэлэн? Не, ӧвӧл, переписывать тэмын да, отын кин гожъямын тӥни солдатъёс. Мон сярысь но тоже гожтэм вань но, мон сое лыдӟисько, верасько, и тани 23 феврале «Герой среди нас» конкурс вал среди школ. И мынам девятиклассницаосы тоже мон сярысь гожтӥзы но, третье место по республике басьтӥзы. Улон шоры учконды воштӥськиз-а Афганистан дорозь но Афганистан бере? Ну, Афганистан дорозь йырын номыр но ӧй вал. Мар луэ, озьы ик луэ, кызьы, а отысь бертэм бере да улон шоры совсем мукетсен. Кыӵе ке но ответственность появитскиз, кыӵе ке но улон, до того улон потыны ещё кутскиз на ай. И ку тӥни инвалидъёс, сӧсырмемъёс, кудӥз шуо: ой, лучше мед улозы, хоть кыӵе ке но ӵукна султӥд, луло, син со туж умой. И соин ик сэре мон син со пинал егит пиос быро. Соосты сыӵе жаль. Бертӥ, татын улыны кызьы сяй приспособиськыны туж секыт вал. Вот, ой, даже аэропортысь тани лыктӥсько таксиен, пумитам машина лыктэ, и выхлопной газэз. А мыным мар ке но потӥз ни, что обстрел-а, мар-а кутскиз. И мон вжик таксилэн отчы пыд улэ болгаз вал же. Таксист дугдӥз, что с вами? Ой, я говорю, обстрел, думал, начался, всё, всё, всё. Ну, валаз-а Афганистанысь, шуса, ну, вераны. Какой, говорит, обстрел? Я ж, говорю, с Афганистана в отпуск еду. И озьы, а сэре кема пырыны выриды-а улонэ, огшоры, ну, улон ӧре? Ар-кык, наверно. Но мон сразу же опять мынӥ же ужаны, опять нылпиосын, опять юрттӥ, Афганистан сярысь верай. И мон сразу кутски воспитательной работа патриотический нуны. И син со монэ кызьы ке но воодушевила, мар-а. Сэре кӧня ке улыса, ещё кык пичи пиосты усыновила на ай. Огезлы вал 6 толэзь, мукезлы 3 но ӝыны. Арес. Али ма быдӟесь ни соос? 28, 26, и сэре 33-ен ещё пияй на ай. 23. Весь ваньзы армиын служить каризы срочно. Огез моряк, мукетыз ракетчик, а пичиез десантник. Тани кутско на день ВДВ кыкнамы ветлӥськом юмшаны но. Квартираез ӵогакымы, пие шуэ: «Ну, кто ещё пойдёт?» Со ӟучен вера: «Кто ещё пойдёт с мамой гулять на день ВДВ?» Так он, надо было маму выбирать. Мам, говорит, не выбирает. Я говорю, рода войск надо было выбирать. Вот зэмзэ но, герой асьме пӧлын улэ, о ведь, нокытчы книгаосы учкылыса, кыӵе ке но идеалъёсты малпаса улоно ӧвӧл, тани вӧзамы. Людмила Михайловна, мон малпасько, тӥляд со кырӟаны мылкыдды анайдылэсь пыӵаз дыр, Евгения Моховалэсь, «Пирог кильтырнаысь» одӥгез валтӥсь солисткалэсь, шуом. Сумкаосты яратӥсь Женя апай. Ну, Женя апайлэн, ну, озьы луоз, потому что мама весяк кырӟа вал. Мерттӥськиськом ке, бакчаын кырӟа, дӥськут миськиськом ке, кырӟа, а зон же гылъяськиськом вал прудын, тоже Валёген но, кока но весяк кырӟа вал. Кырӟатэк нику но, ужысьтыз бертэ, со Ижмашын ужа но, бер бертэ вал ужысь. Ми сиськыны пуксиськом но, сиськем бере син со опять кырӟа вал. Асьтэлэн кыӵе яратоно кырӟанды, кудзэ кырӟалляськоды нурлады, тани кыӵе ке мылкыдъёс дыръя? Яке сцена вылысь? Яке сцена вылысь? Вал, мынам али мылкыдъёс, кырӟанъёс тӥ-то связаны десантникъёсын. Мон сыӵеосыз патриотический сыӵе песняос, ӟуч кырӟанъёс. Кыӵезэ? «Голубые береты». И сэре тоже это самое, умой песня же вань, это самое. Ты, сестричка, в медсанбате, не волнуйся Бога ради. И сэре ещё песня вань на «Зелёнка». Вот мон как раз «Зелёнкаын» вал. И, ну, «Зелёнкаын» со кытын будэ туры, ой, деревьяос, растениос, а так кругом же песок, и со зелёнкаысь ик ыбыло вал, со самое страшное место, зелёнка. Но ваткыны отын луэ кытчы. Отчы ваткыны, отчы ватко душманъёс вал, и вот сюрес вылтӥ мынӥськод но, зелёнкаысь ик ыбыло вал. Ну, со сярысь кырӟаськоды, кырӟаны но потэ. Мынам тӥ, это самое, кыӵе дискъёсы, компьютерын но, телефонын но, ужан интыын но компьютерын, гуртын но. И ми пиеным ку гуртын, милям весь ваньмыз комнатаысь, только детсадский вариант ик мынэ песняос. Вот сӥзьыны гинэ кыле на эм удысын ужасьёслы сыӵе пӧсь ӟырдыт интыосын ужаны медаз кылды асьме, тани улонын мед юрттыны луоз. Тӥ мар сӥзьысал? Егит пиослы мынам сӥзёндэс кылэм потэ вылэм, кудъёсыз тани али асьмелэн но мар ке но со потэ, о ведь, я Чечня, я мукет эшшо мар ке но, сыӵе кышкыт вир кисьтонъёс луо, отысь пиос бертыса ыштӥсько ук тросэз. Тросэз ыштӥсько, но чтобы медаз ыштӥське шуыса, армие мынэм адӟыло, до армии, то есть, кулэ физически подготовлен луыны. Ну, обязательно. Лул ласянь. И, лул ласянь. Ку тон физически подготовленный, лул но подготовленный луэ. Секыт ведь соизлы первый, именно асьмеос секыт чувствуем ку физически. А физически секыт ке ӧвӧл, сэре духовно но небытгес луэ. А кин бертэ сыӵе боевой обстановкаысь, кулэ, чтобы весь вань окружающий, кин соос палан, соос дорын вань, мумыоссы, эшъёссы, нылъёссы, кышнооссы, соос кӧня ке небытгес луыны кулэ, кулэ юрттыны. Ичиданы дыр. Ичиданы дыр. Астэ туж кыӵе настороженногес, кыӵе чакласа вераськыны кулэ. Утьыса. Утьыса, чакласькыса. Сэре каллен-каллен со ортчоз. Яратон ке вань, весь ваньмыз ортче, и весь ваньмыз луэ небыт, умой, и только вераме потэ, яратон ке вань, весь ваньмыз луоз умой. Пукисько мон укно дорад, яке бергасько гур котырад. Нош ик тон гинэ ни малпанам, тон туннэ лыктод меда дорам. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. Кисьтасько мон ву сяська вылам, пыжисько табань гур котырам. Ваньмыз со тонэ уг малпаса, пумиськон дырмы луоз кыса. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. Сяськая луоз-а ой сяськае, мынам ой пыжоз-а табане. Озьы но тонэ уг возьмасько, пумиськон дырмы оскисько. Яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, яратӥ мон тонэ, уд вунэты табере. Ой, яра, яратӥ тонэ, яра, яратӥ тонэ. Чебер кырӟанэз ӵошато жильыртӥсь ошмесэн. Асьме шаермес но юнме шорысь ошмесо шаер шуыса уг нимало. Нокыӵе улос вылын, бускельёсмы дорын уг быльырало сомында ошмесь синъёс. Асьмелэн мында 700-лэсь трос. Вань соос пӧлын пичиосыз но, шоро-куспоосыз но, бадӟымъёсыз но ошмесъёс, вань нимоосыз но, нимтэмъёсыз но. Тани Кизнер ёросын калыкез паймытэ жильыртӥсь ошмес, Каракулино ёросын вань, пе, жингыртӥсь ошмес. Нош Кияса ёросын данъясько кужым сётӥсь ошмесэнызы шуыса тодӥ. Ну, калыкын юнме шорысь ошмеслы сыӵе нимъёс уг сётыло дыр, со ошмесэз сӥлы карыса. Тани кылбурчиос но, кырӟасьёс но, крезьгурчиос но данъяло ошмесэз. Нош эшшо калыкын туж чебер, чылкыт куараё кырӟасьёсты жильыртӥсь ошмеслэн кадь чылкыт куараез шуо. Кырӟась адями сярысь. Озьы. Асьмелэн туннэ куномы ӵапак сыӵе ик жильыртӥсь ошмес кадь кырӟа. Пумитаськом Светлана Ручкинаез. Со туннэ асьме доры пырак Финляндиысь вуиз. Пырак. Пырак. Арнязэ улӥз, арнязэ улӥз. Ӟечбур светэ. Бертэменыд тонэ. Туж бадӟым тау. Тон понна со шумпотон дыр, о ведь? Шумпотон зэм. Ми понна но. Финляндиын. Ми понна эшшо бадӟымгес дыр. Быдэс ар Финляндиын улӥд, удмурт кылдэ вунэтӥд-а, яке юнматыса бертӥд-а отысь? Юнматыса. Мон умойгес кутски вераськыны удмурт кылын, малы ке шуоно отын улӥ но вераськи тросгес удмурт кылын, чем ӟуч кылын но финн кылын. Мынам тодам кылиз верамез, Москвае, пе, вуи Финляндиысь но, ӟуч кылын, пе, мыныным верасько но, мон уг валаськы, мар мыным вераны кин ке турттэ. Бен, туж секыт вал. Нырысетӥ куинь кылзэ валасько, а собере мар, ну, сыӵе концентрация ӧй вал на. Ну, али дышид ни, берытскид ни. Али всё ини, малпасько, даже финн кыл кытчы ке но кошкиз. Бессознательное, шуод-а, мар-а. Финляндиын ар ӵоже улыса кырӟанъёсын шыкыстэ нош узырмытӥд-а? Ну, мынам вал нырысетӥ опыт, куке мон гожтӥ аслым ачим кырӟан. Вот со мон понна, ну, бадӟым шумпотон. Со нырысь кырӟанэд аслад, кудзэ гожтӥд-а? Именно аслам, бен, нырысетӥ кырӟан. Кылъёссэ Пчеловодова Надя гожтӥз. Озьы. А мар карид тон Финляндиын, быдэс ар куспын одӥг кырӟан гожтыны ветлӥд-а? Примерно озьы. Ну, мон отын дышетски университетын, но собере эшшо, ну, шутэтски но, сыӵе гань-гань гинэ улӥ. А университетын малы дышетскид? Финн кыл, но пӧртэм-пӧртэм отын эшшо вань предметъёс, кудъёссэ мыным кулэ вал ортчытыны. Вот. Но эшшо, конечно, кырӟалляй, но даже ветлӥ дышетыны Академия Сибелиусэ удмурт кырӟанъёслы. Удмурт кырӟанъёслы. Бен, удмурт кырӟанъёслы. И отын тунсыкъяськизы удмурт кырӟанъёсын? Бен, соослы туж кельшиз. Чебер кырӟал-а? Но мон кырӟалляй. Соослы. Кыӵе кырӟанъёсты? Калык кырӟан пӧртэм, но «Эмезе», ас сяменыд тон кырӟад, кызьы кырӟалляськод эстрадаын, асьме сцена вылын? Ӧй, ӧй. Калык сямен? Калык сямен, калык сямен. Кыӵе ке дунъетсэс но веразы-а, кельшиз-а соослы? Соослы туж кельшиз, и соос паймо, кызьы ми эктӥськом, соос понна, вообще соос уг быгато тазьы, ну, соос асьме сямен. Асьме сямен эктыны, пыдъёссы но кызьы но уг мыно. Асьмелэн но ваньмыз, асьмелэн но ваньмыз, о, вераны ӧдъяськом. Светлана, а кытысь тынад сыӵе кырӟаны мылкыд, кин пыӵатӥз тыныд? Анаед, атаед кырӟась вал-а? Выжыяды кин ке кырӟась вал-а? Нокин но. Ну, анае мынам ветлэ сыӵе «Купанча» ансамбле. Малпасько, котькыӵе гуртын вань сыӵе ансамбльёс. Фольклор ансамбль, а. Кыӵе гуртын со? Асан совхоз-техникум. Вот, но вообще ваньмыз кутскиз садикысен. Монэ кызьы ке но адӟизы, шӧдӥзы, что мынам кыӵе ке но вань задатокъёс, шуод-а, мар-а. Куараед, кырӟан мылкыдыд. Мон соку уг кырӟаськы вал, мон эктӥсько вал тросгес, но кырӟасько но вал. Просто али тодам вайи, вал милям котькуд ар сыӵе отчётный концерт садиклэн. И вот ми сыӵе шонтропа сылӥськом, кырӟаськом. Пияш кутске вал, кыӵе ке но кырӟан вал со. Купила мама Лёше отличные калоши, калоши настоящие, красивые, блестящие. Ну и, в общем, мон сылӥсько и тоже кырӟасько вал соин, сылӥсько и валасько, что со шонертэм кырӟа. И мон солы тазьы кари: Дугды шуса. Со дугдӥз. И собере. Ну, кин но больше номыр но ӧз кырӟа. Ми просто озьы сылӥмы малпаськыса, а? Сцена вылын. Ачиз но ни кутскы мар-а сое. Мон валай гинэ, что со неправильно кырӟа но. Уг тодӥськы вал, кыӵе кылъёс отын. Ну, крезьгур шӧдонды озьыен шӧдӥзы вал-а. Шӧдӥзы. И собере ини, куке мон вуи музыкальной школае, тау Инмарлы, что со вал ми дорын, гуртамы. Вот, но отын ини мынам дышетӥсе Татьяна Борисовна Меркушева адӟиз монэ, синйылтӥз но басьтӥз кырӟаны. Но соку мон уг кырӟаськы вал, конечно, удмурт кылын, даже уг вераськиськы вал. Ми кырӟаськом вал ӟуч кылын. Семьяды но вераськиське вал-а, мар-а? Ой, милям анае но атае верасько вал, ну, куспазы. Куспазы, нош милемын агаеным но апаеным ӧз вераське. Но агаеным вераськизы вал, куке уло вал мукет гуртын. Гуртын. Вот. А собере куке вал дыр куинь аресъем вал, соку дыр мынам агае, соос бертӥз, вуизы ини улыны техникуме, садике мынӥзы, и мынам агае шуэ вал весь: «Анай, анай, мон уг валаськы номыр но, больше уг мыны садике, эн, эн». Вот, и собере анай малпаз, что, ну, ӟуч кылын дышетоно. Ӟуч кылын дышетоно. Курадӟытоно ӧвӧл та пияшез шуса. Сэре удмуртэз ӧз берытскы, кынэз пыӵаны. Ну, со вераське куддыръя, куке кулэ луэ ке аслыз. Бен, куке солы кулэ. Но тон сэре ку дышид ни татчы университетэ, сэре Финляндиын, шуиськод, дышид удмурт кылын? Ну, мон валаны кутски вал пичи дыръякум, куке соос сыӵе кыӵе ке но секрет верало вал. Вот. Туж тодэмед потэ вал-а? Шуиськод дыр мунёен, а, распределить отын. Озьы. И анае но атае тазьы верало вал: таиз кадь валаны кутскиз. Мукет кылэ выжоно. Ну и, конечно, мынам ӵужае туж бадӟым, ну, солэн потэ вал, мед ми удмуртъёс луомы шуса, со дышетӥсь вал школаын, удмурт кылъя дышетӥсь но ӟуч кылъя. Вот, но со дышетӥз вал монэ, типа: «Нылы, тон кин, удмурт-а, ӟуч-а?» И со, мынам вал автоматический ответ: «Удмурт». И со сыӵе шумпотэ вал, ни-ни-ни-ни шуса. Вот, и собере ини тоже мон кызьы ке но вуи «Шундыкар» лагере, и куке «Шундыкар» лагерын мыным сокем кельшиз, и мукет аре мон пыриськи тани со конкурсэ «Ӝужась кизилиос». Отын просто дышетӥ валатэк, можно вераны. Ну, ӝынызэ валасько вал, ӝынызэ уг валаськы вал. Удмурт кырӟан озьы дышетӥ, да? Удмурт кырӟан, бен. Выжыкыл дунне но эшшо кыӵе ке но вунэтӥ. Вот, но собере ини, ну, воксё удмуртлык монэ кыскиз ас бордаз тросгес но тросгес. Вот юдме уг ортчо конкурсъёс, вот «Шундыкарез» эшшо одӥг пол вераме потэ, кысконо отчы ӟучомем удмурт пиналъёсты, кысконо, кысконо, малы ке шуоно, вот отын соос ог-огзылэсь учкыса, ог-огзы борды кыстӥсько ог-огзы сьӧры. Ну, озьы. Света вылын но, тросэз вылын мон адӟылӥ ни сое. «Шундылы» уксё тросгес висъялэ гажано кивалтӥсьёс. Тросгес кемагес шутэтскыны мед быгатозы. Озьы, озьы. И чапак «Шундыкар» ик юрттӥз «Сайлент вугурлы» кылдыны, о. Озьы, озьы. Чапак «Шундыкар» ик «Малпан» группалы. «Малпан» группалы но кылдыны. Вообще, отын кыӵе ке но кар сыӵе. Лаборатория творческая. Ну, тани «Сайлент вугур» тау Инмарлы улэ на, но мыным туж жаль, «Малпанды» быриз шуыса. Но котькыӵе продуктлэн вань начало но конец, шуод-а, мар-а. Ну, ачид уд жаляськы-а? Али уг жаляськы. Малпасько просто, мон солэсь, кызьы, будӥ ини, будӥ ини, басьтӥ ини, возьматӥ ини, мае мон быгатӥсько вал отын карыны. Но мон верасал, мынам али сюрес усьтэмын. Вот зэмзэ но, усьтӥськем выль сюресъёс сярысь тодэм кылэм потэ вылэм. Финляндие табере кошкид, кошкиз шуид кытчы ке но. Подсознание. Подсознание. Мон психолог, мон. Университетын психология факультетын дышетскемын. Табере кыӵе сюресъёс усьтӥсько азьланьын, мар борды кутскыны малпаськод, малпан ӧвӧл ни ведь, огнад кырӟалод-а? Ну, эшшо мар ке огнам кырӟало, конечно, но соиз, кызьы, мон яратӥсько сыӵе крезьгурзэ, кудзэ, ну, калык, можно шуыны, ну, сокем трос уг яраты, шуод-а, мар-а. Но мон малпасько, всё равно разнообразие кулэ культураын. И соин ик мон, ну, турто карыны кыӵе ке но кыӵе. Ну, «Сайлент Фугурез» нырысь тросэз уг вало вал дыр, табере сое мать тросэз ярато ук ини. Ну, оло, тынэсьтыд но со кырӟаны быдэстон амалъёсты каллен-каллен сюлмаз пыӵатоз адями, удмурт калык. Оскисько. Ну, тани милям «Быръе яратоно кырӟандэ» конкурсмы, ортче радиоконкурсмы. Толон ысъязы ни, кылӥзы Светланалэсь радиоын вераськемзэ, солы, тани, одӥгаз нуналэ тани ужакум радиоын, трос куараос вуизы ни выль кырӟанэд понна. Кылэмзы потэ, яратӥзы. Ну, милям, жаляса верано, фонотекамы, шуом, видеотекамы одӥг-кык гинэ кырӟанъёсы, да, ай, огнад кырӟанэз. Ай. Ай, шуом ини, а то татын бере, табере, малпасько, дырмы но времамы но луоз. Кызьы шуом, луонлыкъёсмы но кылдозы выль клипъёс лэсьтыны. Таин мон, Светлана, шуысал тыныд туж бадӟым тау лыктэмедлы. Тӥледлы туж бадӟым тау. Выль вормонъёс, одно ик со малпанъёсыд мед быдэсмозы. Тау. Чидатэк витиськом зэмзэ но выль ужъёстэ, выль мар ке но паймытонъёстэ калыкез. Телеадӟытонъёсамы но тросгес клипъёстэ пыртылыны мед быгатомы. Озьы, мед луоз озьы. Милям ӟеч. Ӟеч луэ. «Сайлент Фугур». Ог-огдэс гажаса, улэлэ ог-огдылы юрттыса. Мон, Светлана Кибардина, сӥзисько ваньзэ умойзэ гинэ. Кемалы ум люкиськиське, малы ке шуоно гужем толлэн ӵошатыса туж ӝог ортче. Мон но, Светлана Белых, та берпуметӥ пумиськонмес йылпумъяса та сезон понна. Ваньзэ ӟечсэ гинэ сӥзьысал, шулдыр куазь но капчи мылкыд котькуд нуналды. Капчи мылкыдын, шулдыр кырӟанэн, ӟеч ужъёсын но умой малпанъёсын тырмемын мед луоз. Куазед зороз но, нош шунды потоз. Люкиськон вуоз но, нош пумиськон нуналъёс лыктозы. Мон, Светлана Пикулева, оскон мылкыдъёсын люкиськисько тӥледын вуоно пумиськонъёсмы, вуоно сезон дорозь. Оскисько тӥляд юрттэменыды. Выль сезонэ эшшо но тунсыкогес передачаос дасялом, эшшо но шулдыргес кырӟанъёсты кылзом шуыса. Ӟеч луэ. Ӟеч кыле. Ӟеч.